bono rende chibesa chinga ingorusi chiabere chinga tingonyara kento na akora actually neke na tetenya kitali irobole hakuna njia nyingine because I explored every option you to make sure na nyori robo konyo akirende sikupata and they know mugambito yo ole within senko ruota maitinga na agetod ikera tu abwato muchimbi tu amenyete bona karon konyora ngabona timbwati hope in the sense nga timbwati semenyete nkoro kabone na abwate bone na agatuire ngombe na agakorire 1 2 3 bona nkoranga in a strange world igana abikire chuma ana abikire chuma emiole ya gitweye okay igana kere kwende echuma okay no ende kunya komerani finally na ba aratare onyendi yanyu ara surgery okay maabira no rai na leo sababa mtu barando siundandorere gakia konye na njembe muna abantu bande na chandikire miake yonsi bista nde burire nkwiru echo ronko kire gento ngokorera n'umwana karato kuruye kanisa nkuiwe ebikuronga ata ngujuika kanka nyoro maito monginanse nsale abantu eba omwakiro emiolete toga mongino yigaraire ekero igoro inside ge floor actually manyingo karo Omwancho murigereria Bosongo Vibes Network abagusiba minto kureme ya Kenya na isiko ya Kenya tigamba kwani naende mbiye muri twarachire break ya matuko makeiga asengicho gatema kuyarigania na kurigereria bintu bibere bitatu asengencho iki sababu kitari konyarekana amangana yukwagacho chinyomba otuwabeke break baka around mutinyu 10 na litoko resume asengencho financial constraints na uchumi ya kongere Kenya lakini eroberi togocho mutinyu 10 marathon paka next year mutinyu 5 gogono kana kwebekanga kaka sungura igoto tate ko dedicate the period aso korachi story cy'abantu barwata appeal stories munabona ntu atiga korachi story cya marwere ne bintu binde lakini ndabona yanyari kanire ngasengenje tuachire break yo kwagaja twarorenga tiga toirana naba bana barabuo turaba airtime abagusiye entegetente abega kakanga monto mosacha ebintu mbire bikokorekera subugima paka kwaburi nyasama swali nonye na machibu akobora nabo gwika kwaburi nyasenga nche bono naragirire tigwe guse ninge kigenderete oburumburu muntu gwitira paka bwa guchande nkoro lakini ende mwanya bantu muna bibilia gotatebia igo tugutwara ukwegana ngari tukerimo nyasaye nare tobokonye omongwano murocho karanse taiga ondigirie kuru December last year. Yes. Ondigiri kuru December last year ngo na kumukani but finally okoranga nyasaye bwanchirenga this is the right time yoko mo interview na enda tomoga no yebunore karibu ase studio ya Bosongo Vibes akikuruko asante Samuel yetankurugunga Adolphus Kebatsimba inkangai Adolphus Kebatsimba inkangai inka matoke mwende po matara yes abuno wiboireka okay igere nyabururu alia sikunyuma okay nyaburugal abono oli sabu ya inuka abuno original home abuno na ruete ekona nyolto changa mota abuno na menyete ntara rugalia okay bas abungo jatoro baadaye yeah mbwate family ya bana babiri oyo mutangi akurukwanga Donisius okay okemwa ibonere tra kolete college ya diploma in civil engineering okay barely a month agaanza ko develop a strange ways yokomenya bas abuye coming to that okay now igono bwata abana batatu yeah bana batatu babiri no mungina oyibono urwarite yeah okay now liswanda kubori liororo chake kongerese story how did you find yourself as a situation in your life bien mono mwana ina mention oyo mutangi okay oyo kurukwanga Donisius one morning gabogete nkaranga etabia ya eteri ya kawaida nkaro ochakire ko bie fani
wiki yengi ma ne muligereti ndo jitaigwesibia wiki ya konya goseka bweka nkebulinga what's happening. Mwaka kiyo? That was 2018. 2018. Around June. Okay. No, around February. Kiara June nali mwirete nyagithari. Now, thereafter nga decide kumwire nyagithari kiara ngaronga this funny behavior may have a signal igabwate mental challenge. Okay. So nkamwira Kisii Teaching and Referral Hospital agapimwa bakanyoranga nabwate stress y'umutwe. Tukaiwa maliogo tukaira nanga. Day 3 nkaronga change tayo. Nkamwira ni back again. Baka mupima nainde. Bakantebi mwana oyo mugaka. Yes. Igabwate burwire bokurukunga psychosis. Psychosis bakantebi ne mental illness. A mental challenge yo bongo. Akandikira maliogo I came back home nere. Akanya konywa. Lakini still naranga there is an improvement. Yes. Lakini nga very close nere. Nkaranga atara improve. I think I have to take him back. Tika mwiri na indororo ndolenga kina inde pako muhando kusinga kipako nkibako mwa. So lende kamwira ororo. Kamwira ni ororo this time wakaba admitted. Keraba admitted bakaba bako mwa maliogo. Kabero chi wiki sato wiki ya kane. Nkaranga na indo ochakiro kaba bit stable. Akaba discharge nkamuleta ka. Eli December. Inkabona basomenyete lisabu gose aiganya bururu. Nyabururu abuka. Okay. Bogi mambu yabugalenga timbwa problem inkabon tu ajete. Because enkana abwate biatu alenge biatu amenyate. Na abwate problem ne yabona bwate ore. Okay. Ekia ko tara ko damage. Now ego ika okonya kunywa maliogo ego ika July 2018. One morning, it was on a Sunday, I remember. Na chile kanisa ngina normally ngoni ali chingeni ngoni ali ngechingeni ali taskis maiga wana lende that day mungu nita iwete bia ora kwenda kwa chingeni so lende ngasoka tu ne kanisa ngogenda kare kanisa yaera no mwana uyu mwabo ku Dolphin uyu mapogoti toko ende kanisa kara tokuruye kanisa nkuiwe bikuru ebikurunga ata ngo jwe kakanga nyoro maito munginanse nsale abante ba omwakiro emioleta toga iga mungino yigaraire ekero igoro inside ge floor actually manyingo karo and even people were fearing ko swanyo mbeke bate bokule amwagete kurumaiga ebigoti yeah la mwete emioleta te bigoti so spine ikaba affected well bayarenge kwichane kera no nincho manyene no pole mulende bwa kogera kera abantu bande ba struggle ko nyumba ko ngonya I decided ko handle ikanka mutreni bigotiga kalige ri kichana ketenga kirangiria kambogo lesi mungino kamubeke kali na rangireti tukamuira pakenya kitali kurkuasis. Okay. Kisii town. Bono lendo okay nyagitari chita Kisii akolekana nganchira wa level ya Eldoret. So after 1 week bakamurify Eldoret kiere bas nyet komurwa actually day 2 mwamongi lendo no nyubwate spinal challenge mbu yale nkoligeri yale nkororale day 3 umongi no akaba namp akanza ku develop namp na semeki yani ngabona sensation kia mako chialire bone gari Steve bone gari irega bano kumuna kike ngwaza consult yabanyagitari ngaki inki bano yako ero mungino bona konya ku worsen by the day ngakite ngako mokonya mwalenge kumbe abanyagitari bagateba nga bone into to kole to qualify ero mungino Eldoret moi teaching and referral Eldoret for further treatment kiera gandoche oyino munyagitari unga advice omwao aone nyagitari nyagitari tali nyagitari nko sali eli tragi nja tagete ko discharge ko se ko murifa
That's the time rende na teti munyakitari rende ngan unoyo I mean inche uno mongino mugaka bwo mongino ndi fairo mongino moi teaching and referral ndolo sina chikonyo ro konya. That's the time pa ngorete referral letter that time na bwato pesa okay ngaka ne bill ya 120,000 together with some of my cousins tukanyole discharge letter referral letter actually. What followed was we can't get ambulance. The ambulance yega ere go charge 17,000. That was sawa, kaliki 17,000. Tukaenda paka Eldoret. Tukaruga iga Maragoba tukaikogo sensa ina chabutu. We Eldoret actually kabe challenge getanda. Okay, we had booked for a bed. Lakini uiko wate bukaraga nyake. Babantu na bange balengi bintu mbiro ku understand. Yes. Daktari yange packed sana paka okay mbende ba tuikire Eldoret orule ambulance ime obekiru getanda kia daktari. By this time ngaski kwa roka tuana living nche basically ina aleko kale post office. Okay. Tukabari trenched ndite serikali gusepara status bali ko trimu abantu batikali bali bakunyara gwakana. Okay. So na akoli post office. After retirement tigani nyero ke retirement ende kere tuate nintu ketu etu tukachakire biashara no mungi kate yo mungi na bono school fees ngagitrawe to gwaka agende biashara biechingen galo ale ngo mwalimu ECD lakini akarole ndenga atarali kuna serikali obo skuru obo mbuli ku mwaka na pesa ngi so ngamwere pesa yae achakire biashara chikwerende chinyeni enche ngachaka obotugi bwa zero grazing. Okay. So talire nkabona Nyabururu bas na ira mabera good twandire ku Eldoret. Yeah, after Eldoret it was again not easy. Okay. Nga munu tindara change igondo che kali go improve by the day igondo chinga bono egesunte bono oikira se bono I have to buy diapers COPORATIVE so that agarende kera tai kurgetana ona bungura diapers abunko muragelia akirende na bago korora akitabwati nguru kera bi mumbiri gokora kirimbiri functional nando munyakitari getakanga advice omongino wabwenda kororwa ne senior surgeon a senior surgeon ego deal na nerves utale kwa ndole Dr. Koech no munyakitari umia sana obwate one of the leading hospitals Eldoret igali chia private wono pagante binga tago chenye kitari ga ikiere ga kworo kimoi teaching no mwalimu une doctor and uno mwalimu wona ige ntokora kende nyakitari yaya omokora consultation umubulinga na okonyero mungu actually kagendo kona gendo kamonyo ngabook appointment day tu kamonyora agantebia dato mongno iyo ga igatore ngakito moko so eka ngenebo ngamorus nande Eldoret moi teaching and referral by using ambulance which is nyakitari yaye kurukunga Top Hill Hospital igere Elgon View as Eldoret na kiona ikoro jaring grace naro because agantebia I get to require muntu 100,000 une deposit then subsequent bills anyawaka na baadaye mataire daktari mbwata pesa kira iki pesa hicho pesa nda dwale ndo chi 20,000 kira agantebia are you ready ko liki 100,000 shillings in the course of a week mataire no problem ayanga diviteli muruire ngenda ka koliki chibesa fact akamu admit akandanglia room a consultation room ya ganta yo mongnoyo ikonko mokolera surgery neni neurosurgeon to kora nero igeko gore chume ya kubeke room mogongo gaiga 500,000 meaning olio chikomubekera na other fee ichiko 250,000 echume go 250,000 so that's half a million besides other charges cha nyakitari mutaiga ki munyakitari
nkonyero mongino yo iga igondo je gesunte kara mongonyera issues je chibese pengine mbadai so rende na mateti ngabona gendera nkarangil some of my relatives rende banya gonsikirie mongino uri gali ngaja back home kuri chibese actually engaki into abwati chibese. That was mwikira 2019 was about 2018. 2018 still. Okay. Kiara to Jiang July. Bono it's like August. August there. So na bana cheta actually kaligi chibese echo kaira back. Kona ira chibese. Nyori chifa 500,000. No. 100,000. Chiche deposit. Chiche deposit. Chiche deposit yene kitani. So kona ira chibese jante yumaida. Hii sasa ni ila admission. There are other challenges ahead of you. And estimation yani gera abenga nabora iskoliki kate koliki something above 1 million. We bolinga kikaki ngakipono ndega. Anyway, ngafumiria uno mugaka ngamatebi you go ahead ngamwe post yande ngaya na back. Okay. Gocha kotebirende some of my relatives ngaki gegocha egocha kubwata anse akimumanyanga enere position in. So na rangilti family ngabatebi actually no na irito monginoria tali na muirete gali by default ina muirete gali actually ekero nero expert gakuru kwe neurosurgeon uramokonye egere nerves pengine kichake komera ikiara kiakure. So naona chitenka kona chaka ngatebi one of my cousins arrange fundraiser so that rende in the course of time rende choko tokonye kiera ulikagende tokonya kurwaliwo nanje tiganya kuligi pesa. So I went back komotebi ngaki o kuliginda ways I kendra konya okonye mo ngaja ngaira na back okoba na ndusirtie a bill nyebwata ya interim bill kwa yaikire manya it's only 1.5 weeks lakini a bill yaikire 800,000 lakini ndekera mubekeire echume and the rest. Bono actually mu accountant ya gantebinga e bill ndo chenga no irendo to kakirite kana bera abe 1 point something million we be ready go twara like 3 million ekero mongino time mambi nda kurwa. The other charges actually chikogera actually twabol chibese ejo kera per bed mbata marube per bed per day per night ba charge ya 10,000. 10,000 limit nyiri amenye to etato actually ekera actual bill bono yacha to chi interim bill ya linga 800,000 bono ekera actual bill yacha bono to taeterendo como discharge usabe discharge bono to taete gochaka to kanyo acha ikire 3.4 million. Now elimutete como discharge eya renge recommendation ngaba discharged gose mu wabate bill no konye obere ready okay koba discharged ikabete discharged lakini ngaba warned ngate now because of the charges look for a nearby house so that ope komoleta a clinic iga check up iga a review weekly so lende kita kina akolete ngaliye nyombe tarenge ale nenya tari because of transport costs ngaliye nyombe nearby and it was a single room waka na 3,000 ngaliye nyomba to discharge my tinda kana bili because ya very too much for me to handle kera no ne fundraise ka kolte katima yire ka changira ngoja na and back home back on the bit yendo tu achangire na 8,000 choka yani ngaba parcel na we na chibono ngo chikotebie administration ya nyakitali 800 na ngo irajo 8,000 ngo irajo 8,000 not 800 bono actually na wana irete 8,000 shillings hichi nyakitali ande yene go solio bara kenda ngoli kichipesa chiane ondetere kumate mbwa chipesa chirocho can you discharge us so that in the coming days napakonyora na coordinate na abagambi basito tolo sembankonye erenje wakane kwende let me give you an alternative kiandorole administration legal officer uito oyole lawyer agu discharge li mongino yo waiga but you have to agree nere na kyoko beke title ne collateral sare ete to didi ya mali mao yebo mobwana what worth that amount yeah
Okay. So I came back home. Nkagenda, I mean, ngachaka. Title deed yani, unang instructed. Nkainyira land chekaba charged. Seli yetali nyakitali. Okay. Kamuirera. I have the letters. Kona muirera, agantebia, I'm giving... Obori mobumborobi. No my ancestral land. Buanya bururu bono. Buanya bururu. Okay. I'm just here for by as a tenant. Okay, obungoja toror. Bono okamwere title deed. Eri se bono there's a strand we simu amenyita bono. Bole mo sokoro. Yeah. Bwarenge like bonga nangaki. Bwarenge bono of course. Bwarenge, can I say a full plot? Okay. Yeah. That's about 50 by 100. Correct. No, yes. Or slightly more. Slightly more like can I say 120 by 50? Okay, in a plot. In a plot. So I went back in a title. Yes. To Karosi agreement, I can 60 days, only 60 days. Within 60 days, there will be charges, other charges. One rende maite mugakan musaja okole melikiera nje gichando cho munona koleki ara mukiri yake no yatali gutara lakini ara mugeti endo chinga no ne biko tibia nge very stiff ga bia jakiro ko move one ba ko ligi bichiga ake. So ekero boki akandikira lirube nkaira uchinya gitari uchisenya gitari elia ngaumunya gitari elia ngatichache ligwo mongina tukagenda konye uchisenya mbeli na kwa na nyorire yaringi ni abaye bono rinde nkaba nkumuire clinic. Now next year manyete we got Eldoret for some time. We got Eldoret for some time so that mbe nkumuire clinic tole usirende na rikawe. To a point yara abo kutara gusirende tumago gusirende to ai wana okay tumago chaka ai ikaire miaka evere na ino maite clinic yabo tole Eldoret tinda but charged korwa ororo no ekende ya outpatient ikomo kaende clinic for 2 years. For 2 years. For the first 6 months, you might talk weekly. Okay. For like another 6 months, I got to tell into every month. Kere harojina very exhausted. Kere jagitali no wake you have to pay a deposit here 5,000 shillings plus whatever kwa prescription yamalio. Ina ndo chiko gorasko. Kere jagitali are very expensive. So actually, my account was exhausted. You got to tell about the whole of 2018, yeah, the whole of 2019, Eldoret, and part of 2020. 2020, like February. Okay. Alituachite. Akerolende tuakora ebiri. Ngakitokolete ebiri. My time was unable to raise the money. It's 3 point something million. Yeah. I went tingo kwa na mali tabagambi. Bakini mbaroche story always. I went to every mugambi kumadenga mugambi enare shida ngwetera bese chikire beyond my strength tinkonyora bese chi konye kono maite mugambi na ba kwa 10,000 otebire nto chito me no sento to organize tigandiki some of my friends akibono nkaranga matuka istini aetire ka yandika aki pabuli interest gotara yona akwerani ikiaroroje out of the 3.4 million chibesa ra kan yo sen 250 chuo kono lindi chibesa chinga ingorusi chaveri chinga tingo nyara kento na kola tak joli nek na ta tinya kitali irobolem hakuna njengine because I explored every option yo ko make sure nga na nyori robo konyo akirende sikupata and they know mugambi tayo ole within senkoru gotama itinga na get and actually na kingo nyakotomera some of my stories which is mugabana kibagendi nabago chura to konya rake kirende enga ki muntu tayo onkonya so I had no option muchi ukagenda igo ngatigara igo wane kartokuru nyakite tokurwa ngakiona muchi yo ire muchi yo bono na connect yo umuntu kete America
muchiwe tole kuja kuruvesa hiyo muntu wa America ayo evaluation ya 2.5 ande isa una korora ira mabira na ningo cha komenyo buli mu na bwanchire tigai ngwa kanu biri bako itaito dirio ngwana ri so that's what I did egere ikagera nkagusua bono actually nanda at the same time toroji tinda Eldoret stino otoro manyite bono karachi ngakia ikabono ko discharge ku Eldoret ne outpatient bono mate igongo chaka ndama itinka kingoenda already bore mugwachire buri mu bukiye kora byagachiro nyomba kikwaga chitaye as a person nje ena gachite semi permanent but it was a decent house uneje tu it was a very decent house and so ne yabana hoko chite Eldoret kubwato muchi you came back homeless. Yeah, I came back confused because I didn't have a home. I didn't know where to go and settle. Oh no, ngakoraki. Instead actually naraya itere kende. Instead bono pretend ngatebi munyagitari. Mwezo munyagitari na taita kama tebi ngabon inkole tekerege. Ngatebi munyagitari bono murify kuchi one of the hospitals iye kurunga Krista Marian. Tura berero ake ndigari ebeari tibu atibesa wanu ngai ka kinko iro mongi no morwi umuntu bumuji yani muji bumuntu so I made sure nanyo lili rube na ndili ko muri fa kurwali ukia Krista Marian egera ndigari ebeari maite nkole boli na liswali amaswali amanga sana this time okay Krista Marian tugacha pono 2020 I mean 2020 around February. Munyagitari auto discharge. Still I don't know where I'm taking mama. Tiba sengo irumo. Kibono ngokora. Tiganda matebi ngaki. Tiganda ali kibesa cyo wakana. Abane card tu wakana te. Iga arone card. Kiana nyagitari yenke. My NHIF card was able to cater for the cater for everything. So na be discharge manyangu amete nyagitari. Lakini na munyagitari yo ogondischarge tama iti problem simbwa atinta ito kamate lakini nta ito ko by time egere ndiki asoko vere kento na kolete na contact a few friends tugachamo including my cousins tugachamo one evening ngabatebia mbramo chingi kiabe talibageni moro chingi kiabe moro chegalia gorobanja gacho te gorobe obole bwa nkonya nga kanira umungine ebiri ire as much as ndo chumungina almo wono ntaito kuriseto njangiro nde siringi nke iko nyore ke gutungo soa kiana bete discharge kurugali ndaito koleta boso komanya gitari abante barankumi kose barandoke barimo mba kumanyanga no bopa ngumugata mba kumanyanga kina ikeire na ikirabo so rende nabo tuaite tukachanga besenke ngacha direct nka ngosiko chumuchi abone sto karanstera aibone na bonche teiga ibo okay wana rena tuaite tukasetlo muchi kuru 2020 tuamenyira akabono ngokorente tabono I galende mbara some of my cousins pakaliye muchiwe chibese itua changite na watete ngabono chitenere njendigelia senkoso abajita bagakane rent like for 6 months bagakuwa no manyana bagakane deposit kierande enchira bale ko rumongi na nelinga ki mongi no tabu ntikomenya sigete alifani tumuire sagete aramenye naruarete mwako yo anya kumunas tole sen panyole renchira what you been living here umuchione rental house na kyokurisi rent since that time na kolete clip ya tuko sometime back akiona ando mungno yo a problem we yomogo ye chest I mean ye back ya backbone ya bete triggered na arthritis so I decided ko irumungno na Nairobi kana muira Nairobi akiende
na think kanande nkaligi some relatives tukachanga wakande sili ambulance yeko bolia 27,000 kuchi Nairobi kamubeke ambulance ime nkamwira Nairobi ase abataram bali bagudina bone and spine bakurukunga orthopedic surgeons kana muiroro and then tukaba tokotebi ngumungino wono actually onyo mungino na bara atare in the wrong run lakini wika kole rwendo ekurukunga back surgery ende onto chidi mungina akole tuga wika kole surgery ende sa so that rende amauga nyora ine a balance because koro komo kolenzo komo kurigo but she can live a normal life yo kole binte bike so a problem ni ngo ban chiba chito bolete chia nya gitari elia battery fad no orthopedic surgeon iyo tokamotebia okubantu bwate pese kicha tu establish a problem mungino ya bwate let us go back home tomauchi queen ku tayari sana inde so bahati mzuri nkanyora wana gite okungakire sim from nowhere onte binga you cousin told me about a serious problem nayo kurukusana so kama tayo ninja mungwano ya kurukunga wangechi kingori ole journalist okora na tuko ante bien teto kole story yao niwete tukabwati none efebra iro mungino back kera gutumia ambulance actually naba ajitaka akachistwa ile room tu amenyete wiki tu achite matibabu Nairobi aka tokore story ni to korabon actually that's how I got 150,000 shillings na ndi nkara kana nyombe for another 1 year so I knew ntaka ntie nyombe for like a year I'm going to be in a serious areas ikira bono maite na exhaustive chia basani bonse maite there come a time okoranga onya na sabetoria amamiti kuchi kubosa so lende ngaranga tianga kana for like 7 months ko se 8 months ndolo se ni anake nya ko explore chia benyu chinde after the 7th month ngai ndi kuchikolikia nakane so lende nabo tuachite igo I mean ekalo tuachite na what of course some 2 months are kana chance ngakana another 7 months pono kurueli actually inkora chipese ichi chatuko have been having challenges in the sense ngati wakana bone nyombe it means ingokura kyo bongo paka nasi nyunga ngokora nabono I want to be very factual and even introduce you to the one of these premises nga sincerely esauli bono enda korra mabira nga mungakoyo muyakanga kane tinta kumwaras igombwate areas ya 9 months anti getetu how much do you pay per month 7,000 7,000 because rendo mwana aracha tali igakuruara igomwete nyombeli ne part of this one so that mumuroli maite gento nkrenta kunira igoro yo mumuroli ikero mumuroli ntukit ko tinjit ko bere sangati after that age to mongna nga yaki mongnoli I hope more edit murusi. There's no problem. Let's proceed. Yeah. Let's proceed. Tuachire ko Nairobi. Tuabera nebo waka na chibesa munyagitari ya mukorere surgery ende. Tuamotebiri tokonya chibesa chinto ira na back. Na nyore ambulance na kole story yatuko. Fantu kunya ko assist bale. Tuikire Kisii. Bono umwana oyo imbara ekarariri ngina ekara agitengina karongo mwira nyagitari umwana onere ngatakoranga bataito komukora mob justice ngatabye community ga actually mwete tuamete para igoro so boda guys ba incident yekora yabete baikire muchi dito taraso igalime I mean yeka tuabikiro mungine galime nkaba request ngakimo mukorera mob justice umwana oyo garwarite mentally tali era bwanje abora nyorere ndenga ne situation
kento moko monkorera muire mpaka nyagitari. I mean muire mpaka police station. Muire police station unenkonya koiro mongina nyagitari, from there we shall carry on. So rende tukamuira bakamuira police. I deployed ya muragete komo chikwamini. Bakamuira police station agasiekirwari. Kera bante barenge baigweto borosa. Ikiande mbali ku understanding ana mbali kwegena ngana arwarete ikiana abandi na abana basomire nere all along kurunse paka yura. Now ekero bono mungina kunya kurwari ku Eldoret kunya gochande bine kiara mate na ire tukoti. Na ndende mate mbali ku understanding na arwarete mpaka baretre psychiatrist ya mupimiro bongo bama ku understanding ana arwarete mba muigorera charges kotini. So abete prosecuted the state talinchi na mwakise bakiendo maite ekero kwa iro monto gali mboro bikaigorwa mastaka. Maybe after 24 hours na bako nyoro yitu kotini no ena lengo ikaire tuwe SL the after kairu kotini bono nchenche takotebi ngochoche ekina kiaye usine mention ya tariki fulani. So I used to community ko Eldoret ko cha Kisii kwa attend bina bia patara nyora psychiatrist amopime pamanye the nature of his problem ekerendo mai go se ba kumo igorera go se kumo discharge bale njabete njairete ngakientambe sana patara establish a problem. So rende ndeko sie bina bi mwana oyo na karule Eldoret ese umongina ale nyagitari na acha ko attend na ande na irana. So I used to commute kurwari na acha na attend na irana. Why it took so long ikia kwa embara nyole psychiatrist ya kumopima establish ose mbiale ose na arwarete. Well ndo chenge kankia bete because it's like ikabete remand like for 1 full year. Now umwaka oyo mugima na bolende bina nkonya gocha twanya kugamba na irana. So ekabana and expensive kiero hoje korwari gocha ose monthly ose kero kende kiabe kwa twice a month. So that gap between ogocha twice a month ukambera ogokongwa kirende nyasaye na bankonyete ngasio bwekinekyo mbaito finally mbaito bakanyole psychiatrist ikatipitisanga na arwarete. So a challenge yende nelinga kifono mwana una arwarete mukali nyagitari timbwa timochie what do I do kainko moira nere ngainko moira gaki kia tugutira mwana kirende nyasaye no muya na jitenka some of my relatives wamete Nairobi kaba requesting mwana no nyere ndole a bit violent karamu ndendera and then ngokora mangana ya na bongo cha guteko. So then na ba koletebo akira ncheka ona ru Eldoret na settle muchioyo kamuleta na nche menyatali nkaraba tutaligo change pono nde watchman yangi na butuko mogaso tinko suka kurwa kwenda kulino ene ndagira siko problem kero mwana oyo no mokogoti uina otebi nyaroka ukina kolte diploma nere go boete ko inke koskia gart akolte project management somete kim Kenya Institute of Management gabwate diploma in project management and nabwate a bit of nabwate certification course ya monitoring and evaluation ni certification course bon tara nyora gas twachiri koligo it's now close to 4 years tara nyora gas actually gale amete na relative bono nere gale kuoba gocha because of his violent brother. So rende korona nasa tologaiga mwana ulinka murangiriga iga kampea nere challenge sana kiera bone gale violent kina aruari tenjebie kandi ngochi kurangiria relative komenya matukabire nero orosa ogenda bono kwenda no kuririo ko tauni yo ko begasi kurigia pesa nguri
1 2 3 kwa Vegas kerbone ndo confined iga enda kesimi request yo montage ga iga mu deploy mategendo gande relative geta osendra sten konye mongore lyogeri mongore that and this ekabega sia ngongsa but ngasangara mwana wano chakira nandi konyimukerie mioro ando abere tu obere violent nande absence ya mario gatari wanja kunywa has triggered that same problem ya mwira ndisaring ngatemba one ntongo kora na bwate ngombe na sagaliti se relative chiali keroka se muyane mute ingona lie ngombe iyo ndetere kaonia ngombe kareta mwana ubono ngatenga kumuira mathare nere irankonya as one way of making abe confined igalia enche nyore peace of mind okunya kurwali so akangonolia ngombe akandetera 28,000 baka nainja bono ngadeploy ya muragete bako mu sibera toge muire mathare kiara kumwana maita bandu na omuntu amoko mwana gusabire to kumunyara so I looked for 4 boys kabakana ka convoy personal vehicle ya renge noa tukaenda baka Nairobi mathare ketwa ikororo ose deposit nero wote bwaka na 10,000 ekaruta bwati na NHIF card na gatwarire yaye riri na kamuire nyagitari rifaro Kisii teaching and rifaro akibono inkina ruwaka nero ekadi ekaromba all those problems dandende nere atali regularly going to hospital atali irregular ya nyagitari na inje mbwata these other issues so rende ngaka na 10,000 akaba admitted kiraba admitted ngatebuwa umwakura be gocha korro mwana oyo once a month ntubwate ntoye kuruka family therapy family therapy ne ya counseling tokonya gukora monthly torore tonya ko moment torore use obeire special na ndi murairaneka so that touch ko betret na abantu ngabale ne koenda monthly naro koenda tua kore therapy ye familia na kina chete konya koranga kunya ko bale bia so rende a problem yaba abantu baoja batu aruburiro bukurunga psychosis deli ngamba iko takabanyu malio mbabu ati consistent bono mumuringa jia as we speak konye gale ese relative hiyo na ramenya of course iga konye igara na Nairobi abagochaga akirende tayari violent na kabeire abagocha danisa chinde urara agenda Nairobi ekaronkora ngochakire guchenji uchakire kubie fani gonko motebinga Tunisia sia kuruko Tunisia wacha nikutafutia fare uende kuona auntie roli yago kiani trip yako enda ona ili na achakire koranga uchakire ku so na muligeria fare na mubeke gari uganywa Nairobi relative cha mu receive actually right now I am at a relative lakini igakumwira mathare ne clinic kiara there are no enough beds. Oh no, at this point, your wife no ali nyumba. Yeah. Inkiaga nitie to proceed na normal life here. Is there any hope? Yeah. Well, no munyagitari last time tu alinga Nairobi. Oye mokorera 3 x-ray, kamokorera MRI, kamokorera CT scan ibere. Kia tuirete 48,000. I didn't know X-ray chinde expensive to that level. Sai I got recommended I call back surgery. Ya mogongo. So that the amaugali anyo discs chinyoraine keep compacted together. So that the anyari kutara. So that is like how much? Well, the two-way prescription here like 500,000. Again, because there are also other charges. It's like 1 million. It's like 1 million. Ikawana to tell 1 million as we speak. Na boku muira korwe surgery. About surgery together with the ambulance here.
no erendo kembwata a host of problems. I think mbwana to koi priority yo mung na kurwaliwa kiare binde birabini nchenkwana nyasa umanyite. But realistically, actually, a problem got rende being homeless. Yes. The homelessness now only challenge you might care about. Like I've told you, nimbwate arrears change yombe like 9 months. That's 7,000 times 9. Ihobona tuvuga ati mugondo anyway guruka oyoho. Mwetendrebo tukekora ikanere bolinga at my age yana 64 years. If I were to die today or tomorrow, yani bono ndochi ngainda atinde kurochi. Bono ndochi panonge ndale to bosoku. You know, those people that are my challenges ingwetira baransekena mwako tata bwata sako akutinde kwa. Tali wanja kwane. We were very happy as a family. Akirende, this problem was so abrupt. It was so abrupt. In fact, nagi mwana arwalde ochonyoro okanya ni romo. Oyiru nyagitali. Chibe a bill ya chire magnitude na otebi ya 3.4 million. Tubugati enough work ngakyo okora. So you have no any land no nye 2x3 anywhere. In fact, nothing. I'm now languishing in poverty. Languishing in poverty is the right language. Ekera, onye timba atibuli moro. Meaning, timba ati no ene semenet. Iga ondo because maybe because on nando rama aberandu this month. Lakini atuale ile areasi. Realistically sahi. Problem we yo mongi no yone. Tochi tu ayebe ke estimate yaye. Onye kusina kagondo na nyora kusinde ka noena keli 500. Na kuagacha na kene na madeni nko pesa ta chungu nzima ayande kusine bengi. This small loans ichiga nkonya igalero. Bwendo konyo yani kusine yani ngaki onye ndinya sa anchaiga andole kanereiga muskonyo no ne million ine. Enche kaki na bonda alenga no montonde. But for now, nje tibu atikende nothing. No, actually, umaite karo monta konya always. Konya always. Pasani mbale baga nkonyire dinaro stick clip we kana hotel. Kini oroche amuntu ago chorosa. No na ikwa molera mabira. Ikera ora kuruteiro ora kokonyiri butano ora konyiri butatu. But in fact korwa Kuruepiri, actually, have a relationship to what na well wishers. Ndoching you have to get. You have to get because we are barang. And normally, no na on the can we pray for these families? So it has not been easy for me as a father figure. Nga timbu atimochi. Kaka didn't take manyanga ndi ngoja kwenye the next meal, and I'm being very sincere. And even no my cousins bago chaiye ba nkoranga na malika ikera mama ete na ring the way menyete bon ikera tu apuga tu muchimbi ya tu amenyete bona karan konyora na bona timbu ati hope in the sense nga timbu ati semenyete nkoro kabuone na bwate buone na gatuire ngombe na gakorire 1 2 3 ona nkoranga in a strange world. Yeah. Pole. Yeah. Pole. We hope nga wetire video nyasaye ngokorare na atakora ringana rigugo satisfy your heart. But to some extent na barakora ringana riragusikiake. We believe so. Yeah, enda tuarmo kesi sauli. Any amount of money is helpful together with prayer. Not necessarily money, because prayer is also very important. Prayer is everything. Prayer in the coming days because we are like now orphans. Orphans at my age,
lakini ndanya kugocera muntu to a point ndanyore gintu kingai situation yende what really happened kibono rende ngutigero monene but gakiana eteiraro ngusinyukweresa nabonkoreka no muntu gute mate you don't have to show it outside there ngakino bwato bokong kiende no yoteka no bwato bokong bare ngorate no bwato bokong kai bintu mbiro ko gacha kwaranga nao tiga nsabenya sana aba gusiba minto motorigeretie kurwa chinsinyo inye chiense obero mugano mutambe sana no yibwa mariga no yibugukuna nimanyite ngamba gusiba minto mbali sikali babwate nkoro yo kokonya nseje bonango teba kaka ondete yo kebwate kero muntu no gotema go yani okoranga rika ayokori kisani ibero bukuma wate banga tiganache nge uri tabugati na enkori yore because no tegete gukora your projects lakini there comes a time ayoko era better than omuntu uri ogokonya asinge njobuge magwetera bako tigani gene video ye ngukunera omuntu isikali to chamo mumura nari twakonya mukaya ari buyabono ninchengende mu interview in fact yabagogete akoranga geresi myo ndenga kaka timanyi tiko so gocha gochangwa tero bolemo for the better things wakoreire omonginone mongwana nari muinyori to ori omongino yarwari tamagoro akairwa KTRH kaberoro you remember that story mongwana gete na interview akarira mariga manene as we speak bono iga mongino ri na chaka bwena na ba discharge kurinye gitari no hari mbiya bare gabwenete asingenjo yobokonyi bwabagusiba ito barocha mabira I hope ngari tukerimo nyasaye narorero mwako ya mabiro karanse taiga na nyora nonye 1 million ara mwirire nyagitari ara koro that surgery turaranga nanya omaete mbiya tarasi momongino yande mugondo tarasi majiko kolega siendo lakini kari nyomba nere akwabusa orosiro ngori bagamba 1 on 1 yani nga oyo nabagosoka agende isiko ari very sure nga namutiga nyomba kari save na ndagutara nyomba na ndakuochie TV as long as yaroro bakugamba lakini bone kerare bedridden na beko mo stress yankong sana aba gusiba minta somo yo bugwancha tigatokonye omwako yo keriaga kobwate neba 50 shillings neba kora nyare ko mukonye million yi at once ai romong na nyagitari kura appreciate kora ateme ko mukonya 50,000 nonde nera beke 10,000 na bakonyore chia mushukirie nyasaye anakumusukyo bogima toko na gusabanga naende ka nyasaye nanyore nchira anyore no nyina karema gakirinda sara buna tebire ase kahara timokenere nyasaye nabago akubaseseni ndatenko 1 minute because of time twachira time 1 minute your last word. Okay, my last word kaki my appeal muna mwamusi narabere ngusaba lakini no ndali ali esinarenge igonko basaba munyare gukunu gaki ekere munyare gonkonya onkonyiro mungina twarura tambenere na actually nga igombwa to kwegena ngotarari kiere kera panyagitari bakongen encourage ngari gichibese tumo korera surgery igonga nindo cho kwegena nkororo okwegena uno kokogera nkobe encourage ngakitiganti ngochibese gose nagenda ko surgery egere nakakateba nyore ko konyoro gutara kwae yani nyore kororo gutara kwae ikiendo chenga asa ko surgery aro ba gutara na ba ko basic ibintu bya ke egere nanche imbe freed I'm free ngenda kuri no enkende no enke gutweki no kale makunyore egere rende nintu tuare into ko kasite omuchi actually no nere ngutu no nyo ore bodi sai na bwate mental stress ilingaki obande tole na ntuma itisto to kogenda so gaki enare ko basaba I beseech ngaki igongo saba keriege kekera toke obwate gaki nabokera nyara wankonyero mungu tibwati amange kaka. Thank you. Ogisiba mitenya saba seni nyasaye uyu.
wana maokaya are deformed deformed ngake na nafsi cha kwete arthritis ekachika mutarira pon tali functional ikia bono lende nafsi chikunya kubwena ngora tali ngeiga actually achakire ko improve so a back surgery ye nere uchiko kogera emekie balance sakuliga iga iga kora iga na abekere chuma na abekere chuma emiole ya gitweye iga na kere kwende echuma no ende kunya komerani finally na ba aratare onyendi yanywara surgery iko tutebe ngakora surgery iyo those nerves na bachikoira na normal chiko regenerate kirana back to normal ono rende kirende kokwana koruta tasinyire kokwana okoimoka kuchiali nakwe problem no kurara like unapotukoma kaka konyara intrance madre chanda beka kabitoro cha beri nyingi abo murende teyo igana guchi kogenda kebara naira so rende aninga ki nabere kasi ketengo kirne ko sabanya sai okuragira are kumuragiri genda ikubwata takunya makuko takunya kubwata kubura mupiro lia kwenda okoraiga sinyiru bwa masoesi kini usinyiru akende umunya gitaya tete unless okorairu gamayega anyore balance konyore balance with time abakonyora maoka achakire function achakire kubwena kera igakwira kanga kyake tali instant iga pimpe tangana iga achakire ko kyana squeeze so mubiro na bakora mbiyari lakini stabi balance yogotara teyo kinari gusaba kakunto na inche na mwachire iga bari gerire TV yitu bandutere nonye ne GS nguchikokore surgery roche na miaka sitabone guchikoba ntari kubuka ntari gukora kende chonkoirwa ndu bwensi okorigereria kiribu ekeyita bagusiesi babeta kurwa America na wapi bandutere gaki ose ninchikokore surgery nyomba yetu bwate renti tugwakana ntubwati asitomenyete undu akorora mabira gakia nkonye ndagira tukugura kire gento mugako yondemereirie miaka yonsi anje ngusaba abamta barandonsi gaki bandorera mabira bandutere kende gose nanje nimbe muna narenge ntare na kwekorera kirekemo mabira norai nari usaba abamta barandonsi undandorere gakia nkonye nanje mbe muna abantu bande nachandikire miaka yonsi bista ndeburire nkwiru echo ronko kire gento ngokorera n'umwana tata bia mono kaka sugo cha senyombe bia mono we believe nga nyasaye ngokora ari nchira gaki ntuko tuli samoko ka nyasaye nande tokumanya mugako ndigiri ku December last year tokumanya nga rero nari nyasaye apangite ikiagere nyasaye nabwate nchira ko bintu bia nabo yari gutokangije December iyo tobike nande kenenge koreka asengi nyasancha nga rero twari gocha nimbwa tukwigena ngana barakore ringana na atakora gwikugwisaneka kuri muganiti lakini asense amugete na barakore ngana tugusabira kubena kwa bwango kanorwa situation tejere permanent as long as yokuragera no muchando wasuri naboko okubwenwa tugutakira maya kabo monto mokongu tokona korera kanorwa ari tukeri moto jitokanyoro kwa busesiko kana nje na busabo mugako yondemere yuruchi monto manene kurubone myake yonsi onkonyire nyatarenga bwato moyo moremereri kanga kakatinjo orocho monto manene botuko mugaso nini andageri ambekire chianga kirekemo kaka sakurie nigisibe nene akia baminto ari wanja monkonye nari kororabia na kaka nae gokwire ndikekero gokwana sabantu kore nyasaye tagututiga bia mono amen amen